Salut salut bakunzi ba Magagi Burundi, turabahaye mwaramutse, mwiriwe, bwakeye, bivanye naho umwe wese aherereye n'igihe aboneye ino video. Ego, murabimenyereye, si bishasha. Uno munsi twagira kandi tubasangize bimwe mu bintu bitangaje canke se novuga vyigomwe twaraye tubonye canke se twabashe kubakorera ikiganiro uno munsi vyo kuri wa musozi nyene tusanzwe tubereka Imagagi. Yego rero, navyo muti ni biki? Imagagi murazi yuko ni Magagi n'umusozi rero uhana imbibe n'iyindi misozi. Muramaze kubibona kenshi ku mavideo tugenda tubagezako. Ego rero, niyo misozi abantu ba kera twaraberetse n'imbizi mu mavideo yatambutse. Ego, ubu rero hongeye kuboneka ikidasanzwe aho twabashije kubona no ryita nk'iriba canke se no witwa ni amazi ari munsi, ngira ababitahura baca bavyumva. Amazi twabashije kubona, ego, ntitwovuga yuko ari nka zambizi twigira kubabwira, oya, yoyo ari munsi ntakama kandi si ukuvuga ngo ni uko ari mu gihe c'imvura, oya. Ubu murabizi ni mu gihe cici, ariko ayo mazi aracariho, ntiyigeze akama. Rero kaba ari ikintu twashimye kubasangiza namwe cane cane murumva yuko ari ikintu ciza. Ahantu murazi yuko amazi ari ubuzima, ahantu hubutse amazi ni ikintu rero ngirakamaro. Ego, nk'uko mubibona ku masanamu, abantu barayakoresha cane cane nk'abaherereye kuri wa musozi nyene Magagi, narya musanzwe muzi yuko hariyo imirimo myinshi iriko irakorerwayo isaba amazi, isaba ivyankenerwa harimo n'amazi. Ego rero, murumva ni ikintu ciza. Muri make ntiharaje y'abahinga ngo babashe kuvyigako neza, kuko murumva ni ikintu tuvumbuye muri iyi minsi nyene. Mugabo murumva yuko ariyo ntambwe izoca ikurikira kugira ngo abahinga bahagere, babashe gusuzuma neza, barabe nimba vy'ukuri ayo mazi yoba ari isoko canke se yoba ari bimwe bisanzwe vy'amazi areka. Ariko nk'uko tubandanya tuvyibaza, samwe areka. Ego, muraja kuvyumva ku biganiro twagiranye n'umwe mu basanzwe bakorera iyo mirimo. Muraja kuvyumva rero, tuyagira vyinshi, atubwire n'iryari ayo mazi yabonetse, vyagenze gute kugira bayabone, bavyakiriye gute, bayafitiye iyihe migambi, iciyumviro bayafiseko n'icahe. Ego, ivyo vyose turaja kubibona mu masanamu ari imbere. Ego rero, nari navuze ku kintu c'uko ayo mazi yogira akamaro kenshi. Ego, ni mu misozi n'ivyo urashobora kwibaza uti: none ayo mazi naho yoboneka, ati abantu ntibakivoma mu misozi, ntibakivoma kure, ntibakigenda ibirometero bagiye kuyavoma. Ariko turetse yuko ari no mu ndimiro, abantu bashobora kuyakoresha mu ndimiro zaho, ni no ku nzira, kandi abantu baracayo kenshi. Abantu baracayo, urumva amazi yavuye mu kuzimu kenshi aba ari meza. Urumva boyifashisha mu kuyanywa canke se nk'uko mu vyumva yuko ari no mu mirima, bakayakoresha bavomera ibiterwa, bityo ugaca usanga umwimbu uragwiriye, na vya bihe usanga abantu bavuga ngo muci ntibarima, ngo muci ibintu ntibiza. Urumva aho ko barakarusho. Mu gihe rero hoza abahinga bakavuga bati hariyo amazi menshi, canke se ni isoko ridakama canke ritagira ku bihe vy'imvura canke vy'isi vyici. Ego, ni amazi rero meza, ni amazi meza uyaravye, ntaratunganywa gose. Mugabo nkurikije ku makuru batubwiye yuko akivumburwa, bakiyabona, donc bataragira bakibaza yuko ari amazi aretse, barayanwa, kuko urumva hoho ntibari bwatangure no kuyavoma canke se no kuyonona canke kuyafata minenegwe, yari meza. Rero ivyo bigaca biduha icizere yuko n'ubundi yakozwe akagirirwa ukwitabwaho, yobasha. Kubandanya akoreshwa mu bikorwa vyinshi, harimo no kuyanywa. Ego, murumva rero n'ikintu twashimye namwe kubasangiza nk'abakunzi ba channel yacu ya Magagi Burundi, kugira ngo ico ciza namwe mucumve narirya yuko ari iciza kibandanya kiza cisanga mu bindi. Reka rero twumve ikiganiro twagiranye. Mwotubwira muri bande? Kw'izina bayita Guhasa Donatien, nkaba ubu njejwe kuba ndibona n'aba bene wacu hano nyene mu Magagi vy'ingurube n'inka n'ihene. Ego, murakoze. Tubasanze ngaha muri ko muravoma. Mbega ayo mazi nayo mwasutsemwo canke bimeze gute, ko twabonye mengo hariyo na menshi? Bimeze gute ivy'aya mazi tusanze muri ko muravoma ngaha? Aya mazi twaragize icyumviro cyo kwimba ku buryo tureba ko munsi hoba harimo amazi, kandi hari muce. Turimba ku buryo tubona tuyashikiriye, tubona amazi atangiye kuba menshi ku buryo dutangira kuvoma mu idomora zibiri, ariko kugeza ubu turabona ko turimo turaronka idomora nka 20 zoboneka ku munsi, uvuze uwo muvomo ubika, uva umuvomo ubika, 20 zoboneka. Ego, nk'umuntu ashobora kwibaza, mbega ko hahitiye igihe c'imvura, yoba ari amazi yoba yari yararetse mu gihe c'imvura, canke ni ukubuka, ko tuzi hariho n'abavumbura amasoko mu misozi n'iki, nayaretse canke bimeze gute? Aya mazi sinovuga ngo nayaretse, kuko mu mvura yari menshi yaduze afatanije n'ay'imvura, ariko harageze igihe turayakamya neza neza, ariko iyo akamye mu gitondo ugira gute ugasanga ayandi yaje. Urumva ni amazi yiminura mu musozi nyene, ava mu masoko y'imisozi. Ego, muyafitiye uwuhe mugambi? Bimeze gute? Mukimara kuyavumbura mwaciye mubona hokorwa iki kuri ayo mazi? Kuri aya mazi icyokorwa mbona ni uko ahubwo tworondera ikindi kinogo twokwimba cya kabiri, kugira ngo aha hari igihe bavoma agakama, bigasabwa yuko ari nka ibinogo bibiri, boca baja kuhimba ikindi kinogo, bavoma muri cya kinogo kindi cya kabiri. Amwe mu kinogo cya kabiri aza guhera asanga hano na muri cya kindi cya mbere naho kumbe yagwiriye, bigatuma amazi atabura umwanya wari wo wose. Ego, uravuze yuko uti hari igihe kigera agakama, muga kandi mwari mwatubwiye yuko musanga mu gitondo nk'ubu yongeye kugaruka. Mbega bifata nk'igihe kingana gute kugira akame, kugira ntiyongere kuboneka? Bifata nk'igihe kingana gute? Akunda gufata igihe kinini, mugabo atari kinini cyane. Nk'iyo barimo baragira amazi y'amatafari niho akunda gukama, kubera ko baba bashaka amazi menshi cyane ya buri kanya, ya masoko acaganzwa, bigatuma usanga amazi barimo baravomamwo ari menshi ku mwanya ku mwanya ku mwanya ku mwanya, bigaca bifata intambwe yo kuca amazi raba agira inguvu nke, agaca amera nk'ayagabanuka. Wakubita mu kino kintu cyacu tuyayoza iki, ugaca usanga kidugana utuzi duke, bigaca bisabwa rero kubanza kurindira kugira ngo ya mazi atororokane yongere agwire. Ngira murabashe kuvyumva rero aho byatanguriye, yuko bariko nabo bayafitiye umugambi yuko ahubwo boca barondera menshi gusumba, kuko ubu muri make novuga ni ikinogo cari cimvye yaciye abonekamwo, ikinogo kimwe kitari kinini. Ngira mwagiye murabibona mu mavideo yatambutse. Ego, ni ikinogo rero gitoya, muri make ntarabasha gutunganywa canke se gukorerwa ku buryo abasha kuza ari menshi, akagira ico amaze ari menshi. Rero mwagiye mubona n'amafoto y'amatafari ibiki, navyo nyene ni kimwe mu bikorwa nigeze ndibaza kubadukurikirana. Hariho video ngaha kuri ino channel nyene nigeze gukora, ndayivugako. Rero nayo n'amatafari nyene ariko arahingurirwaho. Hariho isi ishobora kuvamwo amatafari ajya rero mwagiye mubona arunze, akaba ariyo bariko barahingura, bakoresha bariko baritegurira guturira. Akaba rero nayo ari ikintu kimwe novuga mu bintu bizoba ari ivy'ingirakamaro k'uwo musozi wa Magagi, kuko murumva yuko tumenyereye yuko amatafari aya bubakisha benshi bakunze kwita ayaturiye, kubera banza no kuyaturira, aba akorewe, aba akozwe mu ibumba cane cane ahantu mu migazo canke mu myonga, aba avuye mu ibumba. Rero abantu benshi nko mu gace kini iwacu bari bamenyereye yuko. ivu risanzwe atari iryo mu mwonga canke atari iryo bumba ritovamwo ayo matafari. Ariko naco ni ikintu rero kiriko kirageragezwa canke se naco cabonetse ko cokunda. Murumva naco gikunze coba ari ic'ingirakamaro, kuko abantu boca babona yuko ivyo bahora bibaza atari ivyo, yuko amatafari ashobora kuva n'ahandi. Rero muko mubibona, hampande harakikuje ibiterwa, hariho ibiti by'ubwoko bwinshi, navyo nyene tuzogira ikiganiro cimbitse caho turi kumwe n'umuntu uvuga abimenyereye rwose w'umukurambere, kuko ivyinshi hari igihe usanga ari vya kera, bimwe bimwe amazina mwamwe canke se akamaro kavyo, kuko vyinshi murazi yuko usanga ari imiti, ibindi ugaca usanga bifise ibikorwa vyinshi. Rero murumva yuko Magagi ibintu biriyo ni vyinshi, ibintu biriko birakorerwayo ni vyinshi, novuga bitangaje kandi vy'ingirakamaro muri kazoza mu gihe bizoba vyateguwe neza. Ega aha murahibuka ikiganiro twari twakoze ubwa mbere, harimwo isoya, ibi ni vya bitoke vy'imaraseni vyari birimwo, nivyo mwariko murabona. Ego, amazi rero nayo akamaro kenshi kuko nababwiye urashobora no kuyoga, si yayandi novuga aca gutera umwera canke se uca usanga yakumereye nabi ku rukoba. N'amazi rero ushobora gukoresha ibintu vyinshi, amazi ushobora gukoresha ibintu vyinshi nk'ayo Magagi hoho ibintu byakorerwa akoreshwa uca usanga ari vyinshi cane gose, kuko mwabonye hariyo ibitungwa, hariyo ibikorwa biriko birakorerwayo vy'ubwubatsi, hariyo ivyo vy'indimiro, hariyo ivyo vy'amatafari. Murumva ni ibintu vyinshi cane gose aca akenerwa. Murumva rero n'amata yoba avyaye amavuta. Yego, ngira tuzoca tubandanya tubereka aho bizoba bigeze, kuko mwabonye yuko ni intango, ni nko kuvumbura. Rero nta ntambwe nini irakorwa ku vyerekeye ayo mazi canke se n'ibindi, ariko nkuko mubizi twama tubasangiza buri kimwe cose kibaye, cane cane ari ico twobona umwe wese yogira ubumenyi akuyemo canke se kiriko kiratuganisha muri ya mbona kazoza kizodufasha mu kugera ku iterambere canke se mu korosha ubuzima. Ego rero tubasabe abatarakora subscribe yuko mwoyikora kuri iyi channel yacu ya Magagi Burundi, aho dusanzwe twerekana vyinshi ku bibera mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, cane cane mu ntara ya Buhumuza, no muri komine ya Butihinda. Ciao ciao, Imana ibahezagire.